Вӗсем бюджетӑн кашни тенкине тимлесе тӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче тӗрӗслевпе шутлав палати йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Укҫапа пӗлсе те тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те республикӑри тӗрӗслевпе шутлав палатинче тӑрӑшакансем. Асӑннӑ тапхӑрта вӗсем 1300 ытла объектӑн ӗҫне тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Бюджета пурӗ 54 миллион тенкӗ тавӑрма йышӑнусем кӑларнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тытӑм бюджет укҫипе тухӑҫлӑ тата вӑхӑтра усӑ курма пулӑшать. Малашне те тухӑҫлӑ та килӗштерсе ӗҫлессе шанатӑп терӗ вӑл.